Une ville avait existé, qui avait été poussée vers le néant, puis recouverte de silence. Il en restait des ruines, une histoire, quelques souvenirs, des médailles gravées d'éléphants ou de cavales. C'était déjà beaucoup. Dans Carthage abandonnée aux pillards et au sommeil du temps, marchant entre les villas disloquées et les temples aux colonnes disparues, vendus par lot avec des dalles de marbre rares à des entrepreneurs d'Espagne ou d'Italie, il fait l'expérience de la séparation de ce qui était uni. Si j'étais plus raisonnable, écrit-il alors, je ne cesserais pas de pleurer. Mais les ruines informent, le spectacle de ces tombeaux étroits, ces fosses communes sous la rosée du matin, lui donnent à penser que la vie est ardente à ruiner ce qu'elle a fait prospérer. Oui, la vie est ainsi, et il souhaite que la leçon soit comprise. Ô mes compagnons, parcourez et écoutez la ville. C'est une nuit de printemps. L'air est plus tiède qu'à Gamart. C'est par des nuits pareilles que le passé et le présent se déversent l'un dans l'autre. Ô étoiles, par des nuits pareilles, sur les remparts humides, dans les renverses du temps, il y a des rêves qui flottent. Ils viennent de loin et sont blancs de fatigue et de lune. Ils ont traversé la succession des âges, suivi la courbe de nos vies et celle de nos regrets, de nos amours, des combats que nous n'avons pas menés. Ils ont traversé les souvenirs de nos pères et des patries qui s'éloignent. Sur le drap bien tendu de la nuit, il dessine le visage d'un pays idéal qui n'existe plus. Ce pays disparu, où se rejoignent mystérieusement les blasons de la terre natale et les parfums de rose et d'encens du vieil Orient, cet éternel Orient qui vit en chacun de nous, ce pays disparu et l'exil de nos cœurs.
Il me plaît de songer au premier pas d'Élissa, au premier pas posé sur cette terre d'Afrique. La trace de ce pas. C'est le pied d'Élissa, nu, paré, maquillé de la pourpre phénicienne, ou habillé, dissimulé, et que l'on devine pourtant dans l'entrelac des lanières de cuir de la vache sacrée. La trace de ce pas. Elles se comptent par milliers aujourd'hui, les filles d'Élissa. Temps passé du savoir, des témoins de l'histoire tellement têtus, tellement décidés à ne point disparaître, tellement désireux de parler et qui vous surprennent au détour d'un chemin improbable. Fouillez le sol. Les entrailles de cette terre d'où jaillissent continuellement les preuves des existences superposées. Malgré le silence et l'abandon, malgré le repos d'une mort maintes fois programmée, elle se relève chaque fois, nous interroge. Serez-vous digne de moi ? Dois-je encore vous apprendre à mieux m'aimer ? Ville multiple, à ce jour encore baignée d'une lumière éternelle, caressée par les vagues de la mer essentielle. Le regard se perd et rejoint l'infini du temps. Le regard, celui de tous ceux qui ont foulé le sable de cette grève tranquille.
êtres anonymes dont l'histoire n'a pas retenu le nom. Êtres somptueux qui ont traversé, vaincu les âges.